Ko te ngākau kaniāwhea me te wairua rukupopo tērā e tākirikiri ana i ngā tauwharenga ngākau o ngā uri o te whānau Rakuraku i a rātou e whakatika nei mō te ahurei a ngā marae o Te Waimana Kākū hei ēnei rangi whakatā nei. He kaupapa hirahira ki ēnei uri E noho ahi teretere nei ki roto o Tāmaki Makaurau. I tae atu a Te Ōkiwa McLean ki tā rātou parakitihi ki te Tirohou marae i te taha rāwhiti o Tāmaki Makaurau, anei rā tāna pūrongo. Matike marana ake ana engei tamariki no te kohu. Ki te karanga o te kāinga. He huinga tēnei mō ngā marae katoa o Te Waimana Kākū, ā, nō reira tēnei mātou, ā, te marae o Rāhiri o te Rangi, e hiki nei i tērā karanga. Pinapina te kura! Te kura! Tērā te karanga kia whakakao ai ngā uri maha o te marae o Rāhiri e noho ana ki Te Auahinui. Kia whītiki whakatika mō te ahurei ā-marae tuatahi ki te Waimana. Tokomaha o te whānau o Rāhiri o te Rangi e noho nei ki Tāmaki, ā, nā te hunuku o ngā koroua me ngā kuia, ā, ki konei, ā, ki te whai mahi, ko te honohono i ngā tamariki, ā, kia whai wheakoranga ki te tipu, ā, ki runga i te marae. He whakatipu, he whakapakari i te whānau i roto i ngā tikanga, ko te kapa haka te waka kawe. Ko te whakaeke e kōrero ana mō Rakuraku, Rakuraku te tupuna, me tō mātou whakamahara atu ki a ia. Me te aha e haere atu ana rātou i raro i te kapua pōuri, i te hinganga o tō rātou pāpara. He tangi ki tō mātou pāpā, a Pāpā Marshall, i riro i ngā wiki tata nei. Nō reira, āe, he mate tērā kua tino titī ki te ngākau. Ko aku kare roto mō tēnei kapa katoa i ahu mai i te matenga o taku pāpā. I oho tētahi karanga i roto i a ahau me taku tuakana. He tangi tawhiti ki ngā pou kua riro, otirā kia mau ki ngā akoranga, tuku iho anō hoki. Kia ako, kia rongo, ā, ngā tamariki, otirā mātou hoki, tōku reanga, ā, ki ngā kōrero tuku iho pēnei ki tā mātou whakaeke e kōrero ana mō Rakuraku, ā, kei roto rā ētahi kōrero kāre au i te mōhio. Ā, nō reira, āe, ko te. Whakatō i ngā hītori me ngā kōrero tuku iho ki roto i ngā tamariki. Kia tipu ai i roto i tō rātou tuākiritanga, mātua rā tō rātou Tūhoetanga. Hīkaka rawa ahau. Kia hoki ki te kāinga. Kia kaha rā tātou ki te whakanui i ngā kaupapa whānau, ā, kei wareware tātou ko ngā kaupapa tangihana, ko ngā kaupapa pōuri anake, ā, hei whakakotahi i te whānau, ā, engari, ā, Kei konei mātou e hiki nei i te ora, e whakanui nei i te ora. Eke ai te kōrero tōku ora, tōku Tūhoetanga. Te Okiwa McLean, Pūkaea.